Ку эрнере ман шутпа ҫитес эрнесенче те тӗп ыйту, паллах, коронавирус чирӗпе ҫыхӑннӑ. Шел пулин те, пирӗн Чӑваш Республикинче ку эрнере пӗрремӗш ҫын ҫак чирпе чирленине эпир палӑртса хутӑмӑр. Савӑнтарать, паянхи куна ҫӗнӗ ҫынсем ҫак чирпе чирленӗ ҫынсем ҫук. Ҫак енӗпе пӗтӗм енлӗ ӗҫсене эпир хамӑр енчен йӗркелесе янӑ. Каласа хӑварас пулать, тӗрлӗ енлӗ апат-ҫимӗҫ тата ытти продукци ҫине, вӗсен хакӗсем ҫине эпӗ хам енчен пӗтӗм енлӗ контроле илтӗм. Ҫитес вӑхӑтра калас пулать, пирӗн ҫак апат-ҫимӗҫ те тата ытти енлӗ продукци ҫителӗклӗ. Складсенче те тата ытти тӗрлӗ логистический центрсенче. Ҫавӑнпа та ҫитменлӗх пулмӗ. Ман сире ыйтас килет, ҫак продукцисене нумай илсе ан хурӑр тархасшӑн. Калас пулать, пурнӑҫ, паллах, чарӑнмасть. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫак эрнере Мускавра хамӑн пӗрремӗш ӗҫлӗ командировкӑра пултӑм. Ҫак командировка вӑхӑтӗнче эпӗ ял хуҫалӑх министр пуҫлӑхӗпе тӗл пултӑм, ял хуҫалӑх банкӗн пуҫлӑхӗпе тӗл пултӑм. Хамӑр республикӑн инвестици енӗпе мӗнле майсем пурри пирки тӗрлӗ енлӗ пысӑк бизнесменсене каласа патӑм. Тата ытти тӗлпулусем те пулчӗҫ. Ҫак тӗлпулусене ирттернӗ хыҫҫӑн пирӗн республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра ял хуҫалӑх енӗпе нумай енлӗ ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Ку, паллах, пӗрремӗш ҫак пӗтӗм енлӗ лаборатори пулӗ. Тата тӗрлӗ енлӗ инвестици проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме майсем пирӗн пулса пырӗҫ. Ҫак залта эпир паян хамӑр эрнен пӗтӗмлетӗвне ирттеретпӗр, мӗншӗн тесен эпир пуринпе те пӗрле ҫак коронавирус пурки кӗртнӗ мероприятисене пӗртак пурнӑҫра урӑхларах ирттерсе пырасси пирки. Мӗншӗн тесен хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ, нумай ҫынпа тӗл пулма пирӗн юрамасть. Ҫавӑнпа та эпир малалла пӗчӗк залсенче кирлӗ чухлӗ ҫынсене пухса, сӳтсе явса кирлӗ йышӑнусем йышӑнасшӑн.